wabarakatuhu. Dustó, keén asó onora? Añí acá gorír bála asó bóli. Alhamdulillah, añíyo bála así onorar dua borkote. Añí óilam de Arman, ASL English Institute or torfóttun. Toi añárar zindigir mazé hodún hodún cóñço cóñço sisor duara añárar arzu, añárar laif fura no. Endilla Inglicor mazé hodún structure cíkileyó no, endilla hodún sis structure cíkileyó no, bas thaimor mazé structure sára hodún cóñço cóñço sise tuáñr Inglicoré fluency goré. Te endilla hodún sentence saiyum añára aijja, bicí no, motro 10 sentence, onor motro 2 minit, 3 minit cómoi diba de, iín loiyóre onor bicí helpful óibo onolla, mumor zindigilla bóli onor fluency thík óibolla, activity salu óibolla bóliyóre, confidence banai rakíbolla bóliyóre, onoré bicí modot goríbo endilla cóñço cóñço hodún hotáye. Te hotálla añára iínoré saiyum aijja, onora iínoré cúndor gorí diyan diyóre saibá bóli añí acá gorí. Tóile cúru gorí. Añí iínor nam diyí de short spoken English en hoiyóre. Short spoken English hoódde baiththá baiththá hotá hoó. Te iínoré short spoken English no hoiyóre one line spoken English ó hoi fare no. Endilla baiththá baiththá hotá hoó. Te iínoré saibá cúno 10, iínoré ekká gorí diyan diyóre onor ek hoór mazé ham ói zaibói, edún lamba sentence bana no foribó, tension free hoibá de, buzí faijjó né? Tóile sai, any questions? Any questions? ဘာများ မေးစရာ ရှိသလဲ။ ဘာများ မေးစရာ ရှိသလဲ။ Añárar hotá to honó ekkán fusár lobolla asé né? Take your time. Take your time. အချိန်ယူပါ။ အချိန်ယူပါ။ Añárar hotá to time lo. Take care. Take care ore arekkán hoi faribá, be careful. Be careful. Bormí hotá bólte ဂရုစိုက်ပါ။ ဂရုစိုက်ပါ။ Añárar hotá to bólte hucíyar táikko, taakid goijjó, buzí faijjó né? Be patient. Be patient. စိတ်ရှည်ပါ။ စိတ်ရှည်ပါ။ Añárar hotá to bólte dil itminan rakó, mani cánti rakó. Come back. Come back. Bormí hotá bólte ပြန်လာခဲ့ပါ။ ပြန်လာခဲ့ပါ။ Añárar hotá to bólte wafes aiyó. Wafes aiyó. Hurry up. Hurry up. မြန်မြန်လုပ်ပါ။ မြန်မြန်လုပ်ပါ။ Añárar hotá to bólte toratori goró. Añárar hotá to bólte toratori goró. Speak up. Speak up. ကျယ်ကျယ်ပြောပါ။ ကျယ်ကျယ်ပြောပါ။ Añárar hotá to bólte dhoóñr gorí hoó. Dhoóñr gorí hoó. I will make a call. I will make a call. Ar Bormí hotá bólte ကျွန်တော် ဖုန်းဆက်လိုက်မယ်။ ကျွန်တော် ဖုန်းဆက်လိုက်မယ်။ Añárar hotá to bólte añí call goijjúm. Añí call goijjúm. I hope you will like it. မင်းကြိုက်လိမ့်မယ်လို့ ငါမျှော်လင့်ပါတယ်။ Tuñí fosón goríba bóli añí acá gorí. Shall we go? Shall we go? Bormí hotá bólte ကျွန်တော်တို့ သွားကြမလား။ ကျွန်တော်တို့ သွားကြမလား။ Añára zai faijjum né? ကျွန်တော်တို့ သွားကြမလား။ Añára zai faijjum né? Shall we go? Shall we go? ကျွန်တော်တို့ သွားကြမလား။ Añára zai faijjum né? Thank you very much for watching the video. See you again in next lesson. Allah Hafiz.